biayanya itu. Wah, udah nggak kehitung. Mobil satu mah lewat ya. Lewat mobil satu mah. Hitungannya. Udah ya ke dukun, kemana lagi? Udah. Praktisi, kiai, ustadz ya. Namanya rumah sakit cek. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Alisewu. Sebelum kalian nonton videonya, jangan lupa klik tombol lonceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya selama ini udah merasakan berobat sana kesini, batuk yang menahun. Dan setelah ditangani Kang Ali, alhamdulillah sekarang udah bisa normal kembali. Sebelumnya ditangani di sini, berobat rumah sakit kemana-kemana, Udah ya. waduh, nggak ada hasilnya. Alhamdulillah sekarang udah merasa badan lebih baik, lebih enak, dan benar-benar merasa merasa terbantu bener dengan Kang Ali. Iya, insya Allah ya. Merasa Dulu waktu sakit batuk berapa tahun itu, Kang? itu 4 tahunan. 4 tahunan ya. Tahunan. Kalau dihitung udah berapa itu biayanya itu? Wah, udah nggak kehitung. Mobil satu mah lewat ya. Lewat mobil satu mah. Hitungannya. Udah ya ke dukun, kemana lagi? Udah. Praktisi, kiai, rumah ustadz ya. sakit, namanya rumah sakit cek lab itu ini udah bosen udah. Nggak ada hasil. Tapi katanya nggak ada nggak ada hasilnya. penyakitnya. Iya, alhamdulillah ya. Sekarang udah enakan ya. Udah normal kembali sekarang. Ini istri gimana teh? Udah enakan suami ya? Oh. Dengan pas siapa ya namanya? Mending. Oh, Banding ya. Banding. Negara. Kalau yang sebelahnya ini saudara. Ya itu saudara. Oh, saudaranya. Tahu ya bukti ya. Tahu bukti sakitnya ya. Iya, syukur alhamdulillah kalau emang udah sembuh. Saya tidak hebat, saya tidak kuat. Yang hebat kuat hanya Allah Subhanahu wa taala, ya. Dengan izin Allah, penyakit jadi sembuh. Kun fayakun. Jadi sembuh. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Ya, saya akhiri usikum min nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Alisewu. Sebelum kalian nonton videonya, jangan lupa klik tombol lonceng.